Merhabalar yengeçler, yükselen burcu yengeç olan sevgili dostlar, mutlu, neşeli bayramlar diliyorum. Evet 17-23 Haziran haftasındayız. Kurban Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Sevgiyle, huzurla geçirin efendim. Ve bu hafta doğan sevgili yengeç burçları doğum gününüz kutlu olsun. Artık gökyüzü sizin için parlayacak önümüzdeki bir ay boyunca. Venüs, Merkür, Güneş hepsi bu hafta Yengeç burcuna geçiyor ve sizi parlatmak için, pırıl pırıl parlatmak için elinden geleni yapacak. Siz de gayret edin. Ve bitmedi. Çok önemli bir dolunay. Öncü burçlar, siz bir öncü burçsunuz çünkü. 22 Haziran günü 1 derece Oğlak burcunda tam karşıt evinizde bir dolunay ve hemen bu ay içerisinde tekrar aynı yerde yine Oğlak burcunda 29 derecede bu defa bir dolunay doğacak. Yani 2 tane Oğlak dolunayı yengeçlerin hayatlarında çok önemli bir döngüyü tamamlayacak. Evet ve bilhassa yükselen yengeçseniz ilişkilerde olacak bu. Bazılarının aile, kariyer olabilir ama birçok yengecin yükselen burcunuza göre lütfen takip edin. Evlilik, ortaklık, iş projeleri, aile içindeki temalar, ebeveynlerle ilgili konular, hayatında böyle viraj alman gereken, artık bir şey yapman gereken, ötelediğin, üstünü örttüğün ilişkilerle ilgili, belki de bitmesi gereken ilişkiler bitebilir, tamamlanabilir. Ama sadece ilişki olarak lütfen görmeyin, bakmayın. Bu bir hayatınızda yaptığınız mesleği ilgilendiren, bazı yengeçlerin belki de ortaklar evi olduğu için kendilerinin değil de hayat arkadaşlarının olabilir, eşlerinin olabilir, sevgililerinin olabilir hayatlarında böyle bir tamamlanma. İşte mesela birisi işle ilgili yeni bir girişim yapmıştır ya da yapacaktır. Orada bir yenilik olabilir. Yani bu çok geniş bir kavram. Doğum haritanıza bakmadan burada hemen yargılamayın. Birçok şeyi olabilir, anlamı olabilir bunun. Şimdi efendim, evet ve bu hafta nasıl geçecek? Neler olacak? Şimdi öncelikle pazartesi, salı, çarşamba günü Ay Akrep burcunda çocuklarınız, aileniz, neşesi, evin neşesi olan kişiler, gençler hayatınızdaki, evli olanların çoluğu çocuğu ya da belki küçük çocuklar olanlar. Aşk hayatı, sevgili ilişkileri, flört ilişkileri bu haftanın 3 günü yine gündeminizde olacak. Ama pazartesi gününe, salı gününe dikkat ediyoruz. O gün Merkür-Neptün karesi var. Merkür-Neptün karesi sizin arka planda alacağınız bazı duyumlar, haberlerle aklınızı karıştırabilir. Kafanız karışabilir ama bunların doğruluğundan emin olmadan sakın karar vermeyin. Ya da sizinle ilgili bir konu ifşa olabilir. Çünkü arka plan enerjiler burada çalışıyor. Sevgili, işte çocuklarınızla ilgili bir şey duyabilirsiniz. Mesela finansal konularla ilgili olabilir. Bir sıkışmışlık eğer yaşadıysanız ya da yaşıyorsanız burada bunlardan bahsedebiliriz. Yani haftanın ilk 3 günü hem çok kıymetli çünkü çok güzel açılar da var. Keyifli, neşeli böyle eğlenebileceğiniz, sosyalleşeceğiniz. Bir de yaratıcılık dediğimiz alan orada çok büyük olur. Sanatsal aktiviteler, ilham gerektiren her alan aslında çok güçlüdür. Bu anlamda bu şekilde ama dediğim gibi önemli kararlar vermeyin lütfen. Özellikle pazartesi, salı. Şimdi perşembe günden itibaren artık Güneş burcunuza geçiyor. Perşembe, cuma, ay yay burcunda ve sizin de günlük rutin işleriniz, belki böyle eksik kalan işler, sağlık olabilir. Bu arada sağlığa da lütfen çok dikkat etsin yengeç burçları. Özellikle yemeye, içmeye, çünkü ayın 20'sinde Güneş Neptün karesi de var. Trafikte dikkat edin. İlaçlara dikkat edin, besinlerle aranızı iyi tutun, bağırsaklarınıza dikkat edin vesaire gibi konular, sakarlıklara, kazalara hepimizin dikkat etmesi gereken, birazcık bizi zorlayabilecek enerjiler var çünkü bu hafta değerli yengeç burçları. Ve hafta sonu cumartesi günü Oğlak burcunun 1 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Dolunay
Yengeçleri çok etkileyecek. İlk etki alan Oğlak'tan sonra ikinci etki alan burç sizsiniz. İlişkiler dedim. Evet, bir takım bu arada 1 derecede olacağı için diyelim sizin yükseleniniz 1 derece. Tamam, o zaman tam ilişkiler evinizde. Ama derece tutmuyorsa bazılarının, mesela bazı hani yengeçlerin sağlıkla olabilir, iş hayatları ile ilgili olabilir, evcil hayvanları ile ilgili olabilir. Hani bu dolunay süreçleri bir tedavi sürecinin sonlanması gibi mesela düşünebilirsiniz. Bazılarının da ilişkiler evinde bir tamamlanma getiriyor. Ve cumartesi pazar, evet, burada ciddi bir, çünkü bu süreç hani buradaki dolunay bir şeyleri tamamlayacak, evet, ama mesela sonrasında işte Temmuz ayı boyunca 22 Temmuz'a kadar işte Güneş, Merkür, Venüs de sizde olacağı için bazı yengeçler bir ilişki de başlatabilir bu arada. Yeni bir ilişkiye merhaba da diyebilirsiniz. Özellikle bekar yengeçler varsa aramızda. Veya mesela çocuklarının evlilik hayatı veya çocuklarının iş hayatı gibi. Yani ailende sana kim yakınsa arkadaşım, mesela çocuklarındır. Evliysen eşindir, annen baban olabilir. Evli olmayabilirsin, bir hayat arkadaşın vardır. Bu anlattıklarımı sen değil de o da yaşayabilir mesela. Öyle de bakın, bunu her burç için geçerli bu söylediğim mesele sevgili yengeçler. Evet, böyle güçlü bir enerji, güçlü bir dolunay, biraz sert etkileri de var. O yüzden mesela Mars nerede? Mars mesela Boğa burcunda, ilişkilerde evet biraz zorlayabilir. Sosyal platformlarda arkadaşlar arasında belki biraz aktifsiniz, aslında bütün enerjiniz de aslında orada. Böyle eğlenceye bayağı meyilli bir ilk 3 gün olacak. O yüzden alkol ve benzeri durumlar tüketiyorsanız lütfen dikkatli olun. Bilhassa altını çizmek istiyorum. Görüşmek üzere tekrar, hoşça kalın.